E tusa amiotonu na tutupo lo tusi le tusi Mamona o stasi mon mau ya Yesu Keriso. O me Nifae. Iosefa na poloaiga e whaipap tusi mai ua mea, mole au hina o tatou tangata. Nifae, Iakopo, tangata uma o mai. E fia tane o ta mai Aoao. Ta o vaai e se faaaliga. Ua au iloa ai ua faaumatia Ierusalema. Maana tatou nonofo ai pei Ierusalema, tatou te fano foi. E ui o tatou puapuaga. O tatou maua se laueleele o folafolaga. A se laueleele o sili ona lelei I isi laueleele uma. O le mea lea, o faapeaina lelei laueleele mo ia o le au mai I ai e leli. La fai latou te tausia ana poloaiga. O le latou manuia I lunga le laueleele. Ai faauta. Hao mai le taimi e whaiti ai latou I le talitonu. Ina ua uma leo na latou maua o faamaniaina te tele na ua mai le aoaleele. I le aso latou te te ena I le paia to tasi o Israelu. Le mesia moni. No latou tongiola ma latou atua. Faauta le hao mai o latou lunga faamsinonga aia. O le ua tonu. Ala mai ia, matutu lai mai le fuefu. Ma whaalonga mai upu a se matua te tete. Sama mawhatele lo loto il fano noa. Sa au fefe I le maa au tau loto. Le ia fia mai le ali ila o tau atua. Ia au tau lunga le ato o toa lona tosa. Ena ia vaai ese o tau. Ma whaau matia whawau. Aua le toe fau vale I lo o touso. O le ua mamalu, wana vaaiga. Ma o le ua avea o se au penga. Ia Aoao le Atua. Ina mai o I tatou I le laueleele o le folafolaga. Awa ana le ai o ia. Po ua tatou fano I le fia ai I le vau. E ui lea sao tau sa I le ave ese lo naula. Io e sa mawhatia o ia I whanonua tele o no outou. Ai a whai tau tele whalongo ia te ia. O te ave ese lau faamanuiaina mua mua. Ma le a mau I lunga o ia.